Ablade abii, miiba nyɛdɛŋ omanye, miikpee nyɛ kɛba Risky Creation. Aju blɔi ahe yɛ La, miha nyɛle akɛ kɛji Lamɛi baaye amɛ Hɔmɔwɔ, kusumi ni afeɔ klɛŋklɛŋ kɛjeɔ nɔ fɛɛ nɔ ji blɔi ahe ju. Migbala mli yɛ biɛ ni atee Naa Koolo abaŋ mli ni ayafee kusumi lɛ. Ŋmɛnɛ abote Naa Yoomo abaŋ mli, ni kɛji obaakwɛ, kusumi krɛdɛɛ ko baaya nɔ yɛ jɛmɛ, ni nɛkɛ kusumi nɛɛ egbɛi ji blɔi ahe ju. Ni nɛkɛ blɔi ahe ju nɛɛ, eni eshi Naa Yoomo naa. Naa Yoomo naa abaŋ mli lɛ, kɛ abote jɛi, akɛ fai bote jɛi, obaana akɛ wulɔmɛi fɛɛ jie amɛfai dani amɛbote Naa Yoomo abaŋ mli. Ni bianɛ Naa Yoomo abaŋ mli ji nɔ ni nyɛnaa nɛɛ. Owa wɔyei, lasulɔi, kɛ maŋbii blublu, majiatsɛmɛi, mɔ fɛɛ mɔ kwraa naa ebakpe shi ni abaye nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ he odase. Migbala fɛɛ mli biɛ ni atee Naa Koolo, jɛmɛ migbala nɔ fɛɛ nɔ mli. Bianɛ aba Naa Yoomo. Wɔnyɛŋ wɔkwɛa bɔ ni blɔi ahe ju yɛ Naa Yoomo lɛ etee lɛ. Bɔ ni etee lɛ yɛ Naa Koolo lɛ, nakai nɔŋŋ ebaaya lɛ yɛ Naa Yoomo. Wɔnyɛŋ wɔkwɛa bɔ ni etee lɛ. Migbɛi ji E.A. Thompson. Obaanyɛ otsɛ mi Risky, kɛ otsɛ mi Ablade abii hu lɛ, mahere bo nɔ. Nyɛhaa wɔkwɛa. Yao, yao. Yao. Amen. Yao. Awo gbɛmɔ ŋaa kɛ nilee. Nɔyaa kɛ shwelemɔ. Awo ŋlɛ. Wɔmiikpa fai, mɛi bi jɔ kɔ na wɔ fɔ sa. Kɛ wɔfee nɔ ko ni ji tɔmɔ ni akɛke wɔ. Ni Afrika atsu wɔ ni kɛfee ja. Oya Fulani nɛɛ, nyɛyɛ ko nyɛnu. Ekɛ jɔ ja jɔ. Aka jɔ shia aka kɛ wɔ yɛ. Wɔ nu obla fɛɛ bashwie wɔhiɛ. Shia jɔ ni mla kwɛ. Tswa, omanye aba. Naa yoo nyɛ wala an wo yoko. Baako da ne ti. Onyame. Ashele Onyame. Yoo. Voilà. Voilà. Amen. Yao. Wɔyɛ fɛɛ naa mi suspension. Omɔ ko nɔ otɔmɔ, okɛfa eba mɔ aba. Yao. Obaatsu okusum. Yao. Wɔya wɔhiɛ. Yao. Akɛ Lakpa, kokome ja. Yao. Shima kɛja. Yao. Adesa fɛɛ, adesa tɔmɔ yɛ. Yao. Oshia jɔ. Ni mɛi akwɛ tswa. Omanye aba. Yao. Owe tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Miijɔɔ ni yɛ mɔ bonu kɛ shi. Yao. Miijɔɔ wa wɔye kɛ amɛshi. Yao. Miijɔɔ amlakui kɛ amɛshi. Yao. Miijɔɔ jaanɔ yei kɛ amɛshi. Yao. Miijɔɔ amlakui kɛ amɛshi. Yao. Miijɔɔ asafoianyɛmɛi kɛ asafoiatsɛmɛi kɛ amɛshi. Yao. Miijɔɔ kɔmfɔi kɛ amɛshi. Yao. Miijɔɔ majiatsɛmɛi fɛɛ kɛ amɛshi. Jeee ŋmɛnɛ ni agbla manye, ni baju bla he nɛɛ, jeee gbo ka rɔ ta fee wɔnɔ. Yao. Agbla kɛ wɔkɔ nɔ wa nyi mi ye. Yao. Agbɔ ni wɔje shishi nɛɛ, naagba ko akaba. Yao. Ejaakɛ nɔ ko yɔɔ fɔŋ ko atswa yɛ eko lɛ. Ni nyɛkpala fɛɛ nyɛshwa nyɛha wɔ. Yao. Mɛi ni shɛko shi hu amɔ amɛ mli. Yao. Tɛ ko tɛ ko wɔnɔ nɔ ko akatɛ tɛ ko. Yao. Amɔ wɔyitso amli. Nɔ ko wɔgbe naa pɛpɛɛpɛ. Shɔŋŋ bii akai wɔ ee. Kpakpa bii akai wɔ. Maŋsɛɛ bii hu akai wɔ. Wɔye fɛɛ amɛkolo naa mutsɔ ee. Yao. Amɛna amɛnɛ kwa amɛha. Tswa kro omanye aba. Yao. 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 Miijɔɔ Nii Shikitele kɛ shi. Yao. Miijɔɔ Maŋkralo kɛ shi. Yao. Miijɔɔ Akwashɔŋtsɛ kɛ shi. Yao. Miijɔɔ Nuumo Yemo Bonu kɛ shi. Yao. Miijɔɔ Agbafoi kɛ amɛshi. Yao. Miijɔɔ Wawa kɛ amɛshi. Yao. Miijɔɔ Amlakui kɛ amɛshi. Yao. Miijɔɔ Jaanɔ yei kɛ amɛshi. Yao. Ŋmɛnɛ ni Naa Yoomo eba Dubai nɛɛ, jeee kɛ nɔyaa kɛ shweremɔ afee bɔ ni maŋbii fɛɛ anɔ. Yao. Atswa kpɛ wɔteŋ mɔ ko nɔ akanyiɛ mli ee. Yao. Ni alɔnte diŋ ko kɛ wɔnyiɛ wɔnaa nyɛteŋ. Yao. Ni yaa ni wɔyaa nɛɛ wɔyashwe shwe. Yao. Ni wɔshɛ ee. Shi wɔ shikpɔŋ nɔ akɛ wɔshɛ. Yao. Nyɛnyiɛa wɔhiɛ. Ni wɔshɛ jɛmɛ. Tswa ni omanye aba. Ŋmɛnɛ wɔgba ni ma wɔgba. Jeee nɛɛ de ba ju blɔi nɛɛ. Jeee nɔyaa fɛɛ bɔ ni ma nɔ. Yao. Miijɔɔ Nii Maŋkralo kɛ eshiabii. Yao. Miijɔɔ Sikidele kɛ eshiabii. Yao. Miijɔɔ Akpashɔŋtsɛ kɛ eshiabii. Yao. Miijɔɔ Amlakui kɛ amɛshiabii. Yao. Miijɔɔ Djane kɛ amɛshiabii. Yao. Miijɔɔ Wawoi kɛ amɛshiabii. Yao. Miijɔɔ Djane kɛ amɛshiabii. Yao. Miijɔɔ Bɔne kusum feelɔi fɛɛ kɛ amɛshiabii. Yao. Agbaafoi. Yao. Kɛ amɛshiabii. Yao. Kɛ atswa akpe wɔnɔ akahi mli. Yao. Imɛji ko aye gbo wei. Yao. Naa ko aye gbi naa. Yao. Kɛ atswa akpe wɔnɔ akahi mli. Tswa ni omanye aba. Amen. Yao. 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 Mɛni shi wɔgba ni ma ni naa de. De jɔ blɔi nɛɛ bɛ nɔyaa kɛ shweremɔ afee. Miijɔɔ wulɔmɛi, asafoiatsɛmɛi, majiatsɛmɛi, owó awɔyei, jaanɔyei. Miijɔɔ Amlakui, miijɔɔ Lakɔmɔbii fɛɛ Lakɔmɔ. Ŋmɛnɛ ni wɔkpeɔ kusum nɛɛ, nɔ ni baafee oshinaa, naagba, haomɔ, hela bibii fɛɛ aya sɛɛ. Mɛi ni kɛɛ wɔkaye afi, nakai mɛi wɔha nyɛ. Kɛji ehi hu, bɛ eyɛ nyɛdɛŋ. Eha wɔ wala ni sɛɛ kɛ. Jwɛŋmɔ ni mli kɔ. Nyɛmi ekomefeemɔ, wɔkɛtswa bɔ ni ekɛma shi. Tswa ni omanye aba. Agoo, wɔtsɛmɛi kɛ. Amen. Tswa, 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 omanye aba. Yao. Miijɔɔ wulɔmɛi. Yao. Miijɔɔ majiatsɛmɛi. Yao. Miijɔɔ Agbaafoi. Yao. Miijɔɔ Amlakui kɛ Djane. Yao. Miijɔɔ asafoiatsɛmɛi. Yao. Miijɔɔ kusum feelɔi fɛɛ. Yao. Miijɔɔ maŋsɛɛbii. Yao. Kɛ maŋbii fɛɛ. Yao. Ŋmɛnɛ ni Naa Yoo eba ju blɔi nɛɛ. Yao. Bɛ jeee omanye afee bɔ ni eyɛ nɔ. Yao. Ni kusum ni wɔwo nɔ nɛɛ. Yao. Wɔna he naagbee kɛ omanye. Yao. Nɔ ni eshwɛ yɛ hiɛ fɛɛ, abu wɔ he ni wɔkɛtsu mli. Yao. Nɔ fɛɛ nɔ ni yaafee naagba. Yao. Atswa eshwie. Yao. Mɛi fɛɛ lɛ hu ni yaashwie fɔŋ. Yao. Wɔshi amɛkɛha nyɛ. Yao. Wɔmiibi wala, shweremɔ, ŋkɔmɔ, Yao. Tswa, omanye aba. Mɔ fɛɛ mɔ eje su, bo okome osu. Ablade abii, dromɔ naa, wɔkɛ blɔi eju yɛ Naa Yoomo lɛ naa egba naagbee. Gbi Hɔgbaa ni Naa Yoomo kɛjuɔ eblɔi ahe, nakai gbi lɛ nɔŋŋ ni blamɔ lɛ hu kɛjuɔ eblɔi ahe. Hewɔ kɛji hiimeji lɛ te shi yɛ biɛ nɛɛ, abaaya blamɔ naa ni akɛ jɛmɛ lɛ hu blɔi eju lɛ aba nyɛgbɛ nɔ. Migbɛi ji E.A. Thompson, obaanyɛ otsɛ mi Risky, kɛ otsɛ mi Ablade abii lɛ, mahere bo nɔ. Maŋɔ shidaa kpeteŋkpele maha wɔ cameraman Nii Appiah ni ale lɛ akɛ Papa, agbɛnɛ kɛ wɔ presenter kome ni lɛ hu egbɛi ji Nii Manuel Ajinsan. Biɛ ji he ni wɔkɛ Naa Yoomo blɔi eju lɛ baawa. Nyɛtswaa ni omanye abla wɔ. Tswa, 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 omanye aba. Yao. Tsɛmɛi, nyɛmɛi, Bɔ ni mabi